Lé geutanyoe nyang teungoh masa meununtut, usahakan beuna amal-amal saleh lagée contoh wirid ataupun zikir nyang tabaca bak watée-watée tertentu, nyang ata nyan kira-kira bék meuganggu jeuem dan jadwal beulajar geutanyoe. Pakon peunteng geutanyoe tabeuna wirid dan beuna zikir-zikir nyoe? Karena neupeugah lé salah sidroe ulama, Said Al-Bakri, pengarang kitab I'anatut Talibin, neupeugah lé beliau, "La budda lil murid min zikrin wa wirdin yuwadhibu alaih." Tidak boleh tidak atau mesti seorang murid memiliki zikir dan wirid yang selalu dibaca kontinu terus-menerus. Karena zikir yakunu kal misbah fi yadih. Zikir ibarat senter yang ada di tangan, yang dengan senter nyan jeuet talo watée tajak. Han sampai rhot lam uruek, han sampai meugidho labang, han sampai tersesat salah tawét. Nyang keuh zikir nyang tukang tuntun tanyoe untuk jalan kebenaran. Peureulée beuna wirid dan peureulée beuna zikir. Mai lôn teungku, kalau lôn cok wirid zikir pat laén meurokon, silakan amal ata nyang ka lheueh tacok. Hana meusti beuna beuamal khulasah madat. Man pakon lôn tertarik untuk mengajak ureuëng mengamal khulasah madat? Na padum-padum boh alasan. Pertama, nyoe wirid nyang geubaca oleh para habaib dan zuriat Rasul. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Taraktu fikum amraini, lan tadillu ma tamassaktum bihima." Pertama, kitab Allah, yang kedua, sunnata nabihi. Bak saboh riwayat, kitab Allah wa itrati. Itrati, anak keturunanku. Jadi, dua nyang geutinggal lé Rasul nyang meunyoe tanyoe mumat han tersesat, pertama, kitab Allah dan sunnah, bak saboh riwayat, kitab Allah dan anak keturunan Rasul, itu para zuriat Rasul. Meunyoe nyan merupakan jaminan dari Rasul, insya Allah tanyoe dan tabaca wirid-wirid nyang geuamal lé para salafus saleh dari kalangan habaib dan zuriat Rasul, insya Allah geutanyoe pun akan selamat. Kheun Abu Bakar bak saboh haba beliau, "La yasluhu akhiru hadhil ummah illa bima saluhat awailuhum." Tidak akan baik akhir, generasi akhir dari ini umat, kecuali dengan apa-apa yang baiklah generasi awalnya. Para salafus saleh pendahulu geutanyoe, ureuëng nyan kehidupan yang baik geumiliki lé ureuëng nyan, salah satu jih dengan sebab ureuëng nyan beramal saleh. Salah satunya dengan sebab memiliki wirid-wirid dan zikir. Geutanyoe, meunyoe taikot ureuëng nyan, insya Allah juga akan mengikuti jejak ureuëng nyan, juga akan baik, akan sejahtera dan akan baik kehidupan geutanyoe. Peugah lé salah sidroe ulama Makkah, ulama Ahlussunnah tinggal di Makkah, beliau meninggal tahun 2004, yaitu Said Muhammad Alawi Al-Maliki. Peugah lé beliau, "Alaikum bimulazamatil aurad, fa innaha hisnun wa wiqayah." Lazim di atas kamu dengan selalu membaca wirid, karena wirid itu hisnun. Hisnun perisai, tameng. Tameng, wa wiqayah, dan perisai. Jadi, wirid nyoe jeuet keu tameng dan perisai bagi tanyoe. Maka na wirid-wirid nyang dipeugah lé Nabi lam hadis bisa melindungi tanyoe dari bahaya. Na wirid-wirid melindungi tanyoe daripada binatang berbisa, uleue, kala. Na wirid-wirid nyang bisa melindungi tanyoe daripada makruh, perbuatan nyang hana tainginkan. Jadi, wirid-wirid nyoe sebenarnya jih mamandum nyoe adalah tameng dan perisai nyang geuajarkan lé Rasulullah. Cuman uroe nyoe le kadang-kadang masyarakat tanyoe ka geutinggai. Lheueh seumbahyang hana lé baca wirid, meutasbeh 33 goe nyan hana baca lé. Padahai tasbeh 33 goe nyan fadilah jih luar biasa untuk menghapuskan dosa walau sebanyak buih di lautan. Dan na fadilah-fadilah nyang laén lom nyang luar biasa, mamandum ka lheueh geutuléh lé Habib Umar nyang na lam kitab Khulasatul Madad. Kemudian, alasan laén pakon lôn ajak untuk mengamalkan Khulasah Madad. Lam kitab Kifayatul Atqiya karangan Said Bakri, pengarang kitab I'anah, meutuléh inoe, "Idza fuqida Syekh Al-Mursyid fal adzkar nabawiyah al-waridah anin Nabi afdal min ghairiha." Apabila ditiadakan seorang syekh yang mursyid, maka zikir-zikir yang bersumber daripada Nabi lebih utama daripada zikir yang lain. "Wa yakfi minha al-wirdul latif lil Qutbil Haddad." Dan cukup daripadanya wirid yang datang daripada Nabi itu, yaitu wirdul latif yang ditulis oleh Imam Haddad. Alhamdulillah, Wirdul Latif ada dalam Khulasah Madad, yang merupakan wirid amalan pagi dan petang. Jadi, inti jih uroe nyoe, tanyoe meunyoe untuk tamulazamah ngon sidroe mursyid nyang seusungguhnya mungkin sulit. Leubeh le mursyid zaman uroe nyoe, mursyid nyang kareuna husnudzan tanyoe. Peue keuh gobnyan hakikat jih mursyid atawa kon, wallahu a'lam. Kadang-kadang gobnyan sidroe mursyid, babah kata-kata hana menunjukkan sidroe mursyid. Maka mursyid nyang seusungguhnya sulit untuk tadapatkan uroe nyoe. Peulom uroe nyoe zaman fitnah. Maka alangkah baik taamal wirid-wirid nyang geuajarkan lé Rasulullah. Sehingga geupeugah lé ulama, na pernah lôn baca bak saboh teumpat, meunyoe para waliullah nyoe geuajarkan wirid zikir keu umat untuk keumaslahatan dan manfaat keu umat, Nabi leubeh aula geuteuoh dan geuturi teuh nyang leubeh maslahah keu umat. Maka tabaca lam hadih-hadih, na wirid nyang geukhususkan beungoh, na wirid nyang geukhususkan bak dua teupi uroe, beungoh dan seupôt. Baca seupôt, teulindungi sampai malam, baca suboh, teulindungi sampai seupôt. Na wirid nyang khusus cot uroe, na wirid nyang khusus malam. Na wirid nyang khusus uroe Jumat. Jadi, Nabi nyang ajarkan, mungkin Nabi hana geuteupeue teuh keutamaan dan fadilah kelebihan wirid nyan. Sehingga geupeukhusus nyoe baca watée beungoh, nyoe tabaca watée malam, nyoe tabaca lheueh asa uroe Jumat. Ha, jadi Nabi lebih tahu. Maka nyang geutuléh inoe, maka geuboh nan Khulasah Madad An-Nabawi. Ha. Mencetakan inoe hana tuléh lé An-Nabawi, nyoe cetakan lama na Khulasah Madad An-Nabawi. An-Nabawi nyan nisbat keu Nabi. Jadi, bék ragu na amai Khulasah Madad nyoe kon wirid baru nyoe. Nyoe wirid masa Nabi kon ka na, mah hana geuboh nan tarikah. Biasa terkenal dengan tarikah Alawiyin. Mana tarikah Alawiyin? Tarikah yang menjadi amal rutin kaum Alawi. Kaum Alawi nyan kaum keturunan Rasul daripada Saidina Husein. Jadi, insya Allah, inoe pih ka na gurée ureuëng droeneuh, yaitu Teungku Hasanul nyang pernah tinggal idéh. Mungkin ngon nyan akan geupraktek wirid-wirid nyang na lam Khulasah Madad nyoe, bukeuh wirid Wirdul Latif, ataupun wirid Ratib Haddad, Ratib Attas, ka na droen mantong santri, ha mungkin na amai nyoe meusaboh. Tapi adak jeuet amai wirid nyang ka meutuléh inoe lheueh seumbahyang meulimong boh watée, tamah Wirdul Latif beungoh lheueh suboh. Meunyoe ka neubaca beungoh, meunyoe hana seumpat lheueh seupôt, hana masalah. Ha, atau meunyoe seumpat mandua boh watée leubeh utama. Nyan baca Ratibul Haddad, usahakan malam lheueh Maghrib atau lheueh Isya. Nyan mantong meunyoe ék neumulazamah, insya Allah akan neurasakan mungkin saboh kelebihan dan kenikmatan yang didapatkan, ketenangan batin daripada amalan-amalan wirid tersebut. Nyan gambaran secara umum. Kemudian inoe na geupeusan lé Imam Haddad bak awai kitab Khulasah Madad, "Al-aurad la tanfa' illa ma'ad dawam." Wirid itu tidak akan bermanfaat kecuali dibaca terus-menerus. Artinya, meunyoe neubaca wirid sibuleuen sigoe, atau teuh trok-trok gurée sagai baca wirid, atau teuh peugét majlis zikir baca wirid, nyoe akan kureueng rasa manfaat jih. Nyan lagée ureuëng baca ayat kursi teuh hantu. Hai peuleueng hantu. Kana nyan baru baca, kamoe buleuen hana baca ayat kursi. Ban deuh hantu baca teuk, nyan peurunoe teuh salah lé hantu. Aci baca ayat kursi tiep malam tamulazamah. Nyan ieu tanyoe mantong, yoi, hana payah tabaca lé. Mam nyang hantom tabaca pih hana manfaat. Wirid nyoe han manfaat meunyoe hana tabaca dawam. Payah baca beudawam baru manfaat. Ka kan? Kemudian, adapun banyak wirid beserta segera dan ghaflah. Mana ghaflah hati lalau, hana huzur até. Dan sedikit huzur até, manfaatnya sedikit. Dit that manfaat daripada wirid meunyoe watée tabaca hana hadir até. Makna hana hadir até, até ho laén, bak babah sagai la ilaha illallah, até ho laén. Hana tatadabbur, tareunungi peue makna la ilaha illallah. Tabaca subhanallah hana tatadabbur bahwa Allah Maha Suci daripada segala yang membuat Allah kurang. Tabaca alhamdulillah hana tatadabbur bahwa Allah memiliki segala pujian. Tabaca Allahu Akbar hana tatadabbur bahwa Allah memiliki sifat yang agung, sifat kebesaran. Nyan mamandum até tanyoe lam keuadaan lalo. Wirid nyang tabaca lam keuadaan até lalo, nyoe wirid nyoe sedikit manfaat. Manfaat na, karena nyan kalam mulia nyang tabaca nyan, kon kalam lara, tapi manfaat jih dit, hana le. Nyang peureulée manfaat wirid baca beuhuzur até. Ureuëng nyang huzur até lagée para wali, para ureuëng-ureuëng saleh, Hana panyang geubaca wirid, tapi karena huzur até, beutôi-beutôi geumumat ngon Allah, sikrek geubaca doa, tersampaikan peue nyang gobnyan inginkan. Tanyoe meuribèe-ribèe tabaca kadang-kadang han trok, karena hana huzur até. Babah sagai wirid. Memang susah untuk huzur até. Salah saboh cara agar geutanyoe huzur até ketika berzikir, kunci ada pada makanan. Meunyoe mantong pajoh makanan hareuem, nyan teutap han item huzur até. Sabab khusyuk nyan ketika geutanyoe terhindar dari yang haram-haram. Meunyoe tanyoe ék tajaga droe daripada hareuem, mudah untuk khusyuk. Karena yang membantu khusyuk salah satu jih yaitu menghindari yang haram, kemudian sifat zuhud, zuhud makna jih tidak terikat hati dengan dunia, lheueh nyan selalu lam keadaan berwuduk atau suci. Nyoe salah saboh kunci geutanyoe mudah khusyuk. Oh, na peutanyaan, ka hék taseumayang han item khusyuk. Han item khusyuk lam seumayang, usahakan lhèe boh teumpat beukhusyuk. Nyoe geupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Ihya. Toh lhèe boh teumpat beukhusyuk, peurtama watèe takheun, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Saat nyan berarti tapeugah pengakuan di hadapan Allah, "Ya Allah, lôn peuhadap wajah lôn keu Droeneuh nyang menciptakan langit dan bumi." Nyan saat takheun nyan até bèk laloe. Kemudian tempat yang kedua beukhusyuk watèe takheun, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" lam Fatihah. Nyan berarti geutanyoe tapeugah pengakuan di hadapan Allah, "Droeneuh lôn seumah, bak Droeneuh lôn lakèe tulông." Nyan berarti, "Droeneuh lôn seumah," lam até teuingat droe laén. "Bak Droeneuh lôn lakèe tulông," lam até droe laén. Nyan hana serius kheun. Nyan teumpat nyang keulhèe nyang geuusahakan beukhusyuk watèe saat tabi saleuem keu Nabi lam tahiyat akhé, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Nyan lhèe boh teumpat geupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe han ék tapeukhusyuk mulai dari awai takbir sampai saleuem, usahakan bak lhèe boh teumpat nyan beukhusyuk. Ka.